Spiritus Domini replevit orbem terrarum, et hoc quod continent omnia scientiam habet dulcis. Alleluia, alleluia. Exsurgat Deus et discepantur inimici eius, et fugiunt qui horrerunt eum a facie eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Spiritus Domini replevit orbem terrarum, et hoc quod continent omnia scientiam habet dulcis. Alleluia, alleluia.